Salut à tous, c'est Hugo. Alors aujourd'hui, pour une c'est-à-dire c'est gros. C'est assez gros. Bon, c'est parti. On va faire quelques games avant. Oui. Bon, elle commence très mal. Bon, 1-0. Moi, ce que je veux, c'est pas perdre, mais gagner des jetons pour faire le pack opening. On va peut-être marquer. Oui. Ok, j'ai pas la connexion, mais ça marque que j'ai pas pu. Peut-être marquer. Non. Si, peut-être. C'est un youtubeur, je crois. Bon. Je vais prendre quelqu'un d'autre. Je suis une grosse fille, je suis une grosse fille, je suis une grosse fille, je suis une grosse fille. On va prendre un Carlos, Carl, c'est bien. Petit Carlto, tic-tic-tic-tic-tic. Défoncez-le. On va y arriver tout, tic-tic, toc, dans le coin. Dans le coin. What? Ça m'a stoppé. Oh non, il a fait son ulti, tic-tic-nico. Non! Presque. C'est un petit de mettre là, toi. Oh! Non! Il faut une marquette. Une telle marquette. Et la paillette juste à moi. Juste à côté de moi, il était marqué la marquette. Oui! On t'a la marquette. Si ils marquaient, il y a là. Tout à l'heure, ça m'a fait pareil. On vient de marquer, ils ont gagné. Non, il y a peut-être eu 0-0. Et venez, on va marquer le 10e. Le 10e. Oui! Ah ouais, il y a marqué dans son camp. On mais pour...
On va en faire une dernière. Regarde une petite boîte. Hein. Je pas précisément teco, tono foco, tolo condio. Teco, tono toco, tecnico. Hola tú. Y arrivederci che te mi sentote, me san bonomo, como que culo. Maintenant on fonce. Mais viens faire la balle. Mais qu'est-ce qu'il fout lui? Qu'est-ce qu'il fout? Bah voilà, c'est pour lui. Allez, dégage, méchant tobal. Non fai marchetto. On va marquer. On va marquer. Ah. Non, non, non. Mais dégage la balle. Ils ont gagné. Oh. Je veux pas qu'il y ait égalité, je veux pas qu'il gagne. Non. Je suis une quiche, une quiche, une quiche. Vous pouvez pas savoir comme je suis le pire joueur de Brawl Stars au monde. Bon, on va passer au pack opening. Non, je vais faire une game. Donc, on se retrouve tout de suite. Bon, c'est bon, j'ai terminé. Bon, on commence le pack opening. Par des petites, mais petites boîtes. Veuillez écrire ma tête de play. J'aurais été mal. J'espère débloquer un truc dans cette vidéo. Parce que ça fait une éternité que je n'ai pas fait de brawler. Oui, de brawler. 25 types, pas mal. Faut des joueurs patron, il est que niveau 1 ou 2. Bah 2. C'est bleu. Ah, bah non. Pas si qui voulait. Si je l'ai... 20 penny, pas mal. Alors je vais l'améliorer maintenant peut-être. Au moment, ouais. Maintenant, pour la méga boîte.
64 pièces. 10 barres tabac. 12 francs et ben non. 13 sticks. Bon, méga boîte de merde. Merci. Magasinto. Et là, les offres. On commence par la grosse boîte. 52 pièces. 10 sticks. 12 ricochets. Et 16 bouts. La méga boîte. Si j'ai rien, je suis dégoûté. Faut que je lui ai dans mon... Faut que quelqu'un me porte chance. Voilà. Allez. Méga boîte. 265 pièces. 12 rosa. 20 carles. 21 broc. 27 Nita et peut-être le nouveau bowler. Et ben non. 36 Poco. Et 5 tickets événements. J'ai farmé je sais pas combien de temps pour rien. Rien. Aujourd'hui j'ai dû farmer je sais pas combien de temps. J'améliore la petite Shelly. Voir 7. Nita, je pourrais pas. Donc pour moi c'est la fin de la vidéo.